Bienvenue dans les contes originaux pour enfants de Emma. L'aventure péruvienne d'une jeune lama. Dans l'ancien royaume montagneux du Machu Picchu, où les terrasses de pierre touchaient le ciel et l'air était rempli des mélodies des Andes, vivait une jeune lama nommée Luna. Luna, avec sa toison blanche comme neige et de grands yeux expressifs, n'était pas juste n'importe quelle lama, elle nourrissait des rêves aussi grands que les cimes imposantes qui l'entouraient. Alors que le soleil projetait son éclat doré sur la cité en terrasse, Luna se trouvait souvent à contempler les lointaines cimes des montagnes, se demandant ce qui se trouvait au-delà. Tandis que ses compagnons lamas paissaient paisiblement dans la verdure luxuriante, Luna aspirait à l'aventure. Un jour, alors que l'air portait les douces mélodies des emponas, Luna remarqua un groupe de jeunes enfants de la communauté Inca jouant près du bord des terrasses. Leur rire résonnait entre les vieilles pierres, et leurs yeux scintillaient de la joie de la découverte. Intriguée par l'agitation, Luna s'approcha des enfants, son regard doux capturant leur attention. Parmi eux se trouvait une fille nommée Kaya, dont les yeux s'agrandirent de fascination à la vue du lama curieux. « Bonjour, Luna, » dit Kaya, tendant une main vers la toison soyeuse de Luna. « Veux-tu te joindre à nous pour une aventure ?» Luna, ressentant une vague d'excitation, hocha la tête et suivit Kaya et les autres enfants alors qu'ils gravissaient les terrasses, leur rire s'harmonisant avec la brise de la montagne. En montant, Luna découvrit la beauté du Machu Picchu d'une manière qu'elle n'avait jamais imaginée. Les structures de pierre chuchotaient des histoires de civilisations anciennes, et les terrasses émeraudes montraient la maîtrise de l'agriculture inca. Au sommet, sous le regard attentif des condors sacrés, les enfants se rassemblèrent en cercle. Kaya, avec une lueur espiègle dans les yeux, sortit un éventail coloré de fleurs. Avec des mains délicates, elle orna la toison de Luna de fleurs vibrantes, transformant la jeune lama en une tapisserie vivante des Andes. Aujourd'hui, Luna, tu n'es pas seulement un lama. Tu es une gardienne des montagnes, proclama Kaya, sa voix portée par le vent. Inspirés par le moment, les enfants commencèrent à danser et à jouer des airs traditionnels sur leurs emponas. Luna, prise dans la joie de la célébration, bondit et dansa, sa toison ornée de fleurs scintillant comme une constellation vivante. Au fur et à mesure que la journée avançait, Luna et les enfants explorèrent Machu Picchu dans une joyeuse procession. Ils serpentèrent à travers d'anciens arcs, s'émerveillèrent des intricacités de la maçonnerie et découvrirent des recoins secrets qui murmuraient l'histoire inca. À chaque pas, Luna ressentait une connexion profonde avec la terre et ses habitants. Le rire des enfants résonnait entre les terrasses, et Luna, avec sa toison ornée de fleurs, devint le symbole de l'esprit vibrant qui habitait le cœur du Machu Picchu. Alors que le soleil entamait sa descente, projetant une lueur chaleureuse sur la cité en terrasse, Luna se tint au sommet, son cœur débordant de gratitude. Kaya s'approcha, les yeux remplis d'appréciation. « Merci, Luna, de te joindre à notre aventure, » chuchota Kaya, caressant doucement la toison de Luna. En cet instant, Luna ressentit un sentiment d'appartenance, comme si les vieilles pierres et les cimes rondines l'embrassaient comme l'une des leurs. Les enfants, avec Kaya en tête, guidèrent Luna de retour au pâturage luxuriant, où elle rejoignit ses compagnons lamas avec le cœur plein d'histoires à partager. Ainsi, dans l'étreinte intemporelle du Machu Picchu, où les lamas dansaient avec les échos de l'histoire et le rire des enfants peignait l'air de joie, l'histoire du saut de Luna devint une légende chérie, un témoignage de la magie qui se déploie lorsque l'esprit de l'aventure unit le cœur d'une jeune lama aux merveilles d'un monde ancien. Fin. Merci d'avoir écouté cette histoire. À bientôt pour d'autres contes originaux pour enfants d'Emma.